Ejo twarayaze ijambo ry'Imana aho ryatubaza ngo witwa nde, aho dusanga benshi bihutira kuvuga ko yitwa Bukuru naho yoba ari Butoyi kugira ngo aronke umugisha. Mugabo ijambo ry'Imana ryaduhanuye kwemanga iryo zina nyene, naho ryoba risigura escroc, ukaryemanga, Imana igakigutabara. Umunsi rero ndafise ayandi majambo tuje gusangira umwanya mutoyi gereranye. Ngomba muzingururire rimwe ahantu habiri kugira ntituze kuzingurura kenshi. Uzingurure ubwa mbere mu gitabo c'Abacamanza, Abacamanza igice cya 16. Muce mushirayo kajya akamenyetso ko muri Bibiliya, ka kanyuzi gatukura canke kera, bivanye n'ingene Bibiliya yakozwe. Abacamanza igice cya 16, mushireyo akamenyetso. Muce mugenda mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, igice cya 23, naho nyene mukubiteho akamenyetso. Igice cya 23 Luka. Ubu rero turagiye gusoma hariya mu Bacamanza igice cya 16, duhera ku murongo wa 28. Avuga ngo: "Maze Samusoni atakambira Uhoraho atewe: 'Mwami Uhoraho, ndakwinginze, gira gute? Nyibuka, umese inkomezi iri rimwe gusa, maze nsubirize Abafilisitiya mu nkoko aka kanya gusa, mpora amaso yanje.' Amen." Muri Luka 23, duhera hajya ku murongo wa 39, havuga ngo: "Umwe mu nkozi z'ibibi zibambanywe aramutuka ati: 'Si wowe Kirisito? Ntiwikize natwe dukize.' Ariko uwa kabiri amwishyura amwihaniza ati: 'No kubaha Imana ntuyubaha, kandi uciriwe urubanza rumwe n'urwiwe? Tweho turishuye, kuko tugiriwe ibihwanye n'ibyo twakoze, ariko ubu nta kibi yakoze.' Kandi aravuga ati: 'Uragira gute? Uranyibuka Yesu aho uzozira mu bwami bwawe.' Aramwishyura ati: 'Ndakubwira ukuri, uwo munsi urabana nanje muri paradiso.'" Mana Data, se Umwami wacu Yesu Kirisito ushobora byose, ngiri rya jambo rirasomwe imbere y'ishengero ryawe. Urisomye ni umwana w'umuntu, abaryumvise bakoresheje amatwi y'abana b'abantu, ariko Mpwemu wawe nagendagende akora igikorwa ciwe, maze ababoshwe babohoke, abashonje bahage, abanyotewe bashire inyota, abapfuye bazuke. Icubahiro kiguma ari icawe, mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera, amen. Mfise ijambo rivuga ngo kwibukwa n'Imana. Nivyo ko mu buryo bw'impwemu kumurinda utanguye umwaka mushasha, umwaka w'ishengero, kandi umwaka muhire ndawubipfurije. Nciye ndagakikaho nako nyene ko kubipfuriza umwaka muhire. Uyu mwaka rero numvise ijambo twosangira riri ijambo rivuga ngo kwibukwa n'Imana. Sinkunze kubwira abantu ngo barira mugenzi wawe uti ibi n'ibi n'ibi, canke ngo bwira uwo mwicaranye ibi n'ibi n'ibi, ku mvo zitandukanye, kuko abantu bicaranye ngaha ntubuzi ivyabo. Hari uwigeze kuvuga ngo yigishije ijambo ry'ingene Kristo yatwishuriye imitwaro, yatwikorereye imitwaro, aca avuga nk'uku. Ngo barire uwo mwicaranye uti: "Rya deni Kirisito araryishuye." Nawe yari amufitiye ideni ry'inoti kanaka. Aramuraba ati: "Basha nkamubwira ngo rya deni Kirisito araryishuye, atarayamba bihava biherayo." Basha baguma barabana, ariyumvira ati: "Ndabivuge wowe ntabi." Rero hajya kuvuga ngo bwira mugenza, ariko rero kuvuga uti bwira, kuvuga ngo bwira mugenza wawe uti: "Ndakwifurije kwibukwa n'Imana," numva umenga naho nobivuga nta ngorane. Bwira uwo mwicaranye uti: "Ndakwifurije kwibukwa n'Imana muri uno mwaka." Amen. Yesu nabahanze kuramba. Samusoni yari umuhizi w'inkomezi, yavutse ari umunaziri, ntiyigeze amobwa umushatsi, yari afise amadreads, ibitsibo ndwi ku mutwe. Abafilisitiya bari bahanganye kuva kera, bahanganye n'Abisirayeli, abana b'Imana. Hanyuma Samusoni niwe yama batabara. Mugabo mu kugira bamuronke, baca kuri Delila, umugore wiwe, aramuhendahenda, aramubwira ati: "Chéri." Numva ntiyamubwiye ngo bakuntumye, mugabo aramubaza ati: "None wewe ga chéri, ko ufise inkomezi nyinshi, ziva he?" Ati: "Woshobora kumbwira ikintu co kumara amanyama?" Haya, Satani n'umuntu umugesera kwe. None wewe umuntu arakubaje ati: "Ikintu co kumara amanyama," ukumva ko wokimubwiye? Ati: "Jewe ikintu comara amanyama nuwozana imigozi akanzirika, noca mba nk'abandi bose." Arayizana, arazirika, ayica nk'utunyuzi dufashwe n'umuriro. Ati: "Wambenze." Arasubira ati: "Ibi bitsibo vyanje wowe bipfundika n'imigozi, akabizirikira ku nkingi," ati "imyimisumana," ati "noca mba nk'abandi." Yega ntiyateba kubigira, agaca ahamagara Abafilisitiya. Bagize baraza, bakabona yizungije umutwe gusa, yamaze kubashwara. Aramwitegereza ati: "Samusoni chéri, wowe kagize ngo urankunda, ukaba ukimpisha ibintu nk'ibi, ukaba ukimpisha icokumara amanyama kigatuma uba akagabo ataco kamaze nk'abandi bose goyigoyi." Ati: "Jewe kuva mvuka nari umunaziri, yabaye umunaziri, sinigeze mobwa. Ibi bitsibo uwo bimwa noba futi nk'abandi bose." Ntiyamutebeje ku bibero, aramusinziriza, aramumwa. Agize ngo aragira ati: "Babavize baraje." Ararandamuka, yibaza ngo ari kwa kundi, kumbe kera. Baca baramujana, bamunogora amaso. Bamunogoye amaso rero, ariko ndacagagura histoire kugira ngo sindayitebeko, kuko ngomba hariya hantu yari asigaye arakabarore. Baratumako nk'ibirori, bati: "Uno munsi muze muri salle y'ibirori, turabatumira ko umuntu umwe muri twengera." Bagatuma ko Samusoni atagira amaso, wa wundi yari umuhizi w'inkomezi, akaza arahushagirika, ahushagirika, ahushagirika, bitwengera. Ngira baramutega n'ibitebe akabitsitarako, ngira ngo baramutumbeza no mu binogo akagwayo, gushikaho rero agera ahantu agira ati: "Nimunyegereza hari inkingi." Agashatsi kari gatanguye gusubira kumera. Erega hari agashatsi gasubira kagatangura, kagasubira kakamera, kandi wari warageseye. Ame afata izo nkingi, arumva neza ko yazifashe, aca arasenga rero iki gisabisho mwumvise, ati: "Mana Uhoraho, jewe ngomba nagusabe igisabisho ca nyuma kimwe gusa, nyibuka." Amen. Ati: "Unyibuke ko nigeze kuba umuhizi, basi unyibutse, umpe inkomezi aka kanya ico nikorera." Ndakunda Imana kuko ntiyibagiye, iramwibuka, imwibutse, imuha inkomezi atigeze kugira igihe yari akiriho, igihe yari agifise amaso. Aca kwega za nkingi zifashe iyo étage, zibagwako. Bibiliya ivuga ngo abo yishe uwo munsi basumvye abo yari yishe agifise amaso akora abona, apfana nabo. Ariko avuga ati: "Ibuka iri rimwe." Ngira yabwira Imana ati: "Iri rimwe ryonyene, Mana, sinzosubira kukugora, urazi ko nagoranye kuva kera." Ariko iri ryonyene unyibuke. Imana iramwibuka. Compa Imana ikakwibuka uyu munsi, ikakwibuka aho wibereye. Nje kuri uyu yibutswe nawe ari umwambuzi. Burya Kristo baramutsindishije mbere ya Pilato, yari procureur général w'ico gihe, bati: "Dufise umuntu tuje kurega ngaha kwa procureur." Procureur ati: "None uyu muntu mumurega iki?" Bariya bantu barimwo n'abaherezi bakuru, barimwo n'abantu bakomeye, baravuga bati: "Dufise ibintu tumwagiriza bikomeye." Ngira ngo procureur arababwira ati: "Kimwe muri ivyo basi." Ati: "Uyu turamurega kuko yakijije umuntu ku Isabato y'Abayuda." Yakijije umuntu, ico ni ikintu gikomeye, turakimurega. Yarakijije umuntu ku Isabato y'Abayuda, yacumuye ku Isabato. Isabato nta muntu ayemerewe gukiza umuntu. Yumvire kukurega ngo wakize umuntu. Pilato aravyumviriza, mugabo arumva ko urubanza rudafashe. Ati: "None ego, ivyo ndavyumvise. None ko mbona iminsi mikuru yo yigira igere, none muhava duhava dukenera kurekura umuntu kugira ngo mu minsi mikuru habe nka gutya haba ikigongwe cy'umukuru w'igihugu. None ko hariho Baraba, hari uriya mwambuzi yabasenyeye ko amazu, yabameneye ko, yabiciye abagabo, hakaba n'uyu Kirisito muvuga ngo yakijije umuntu, none tubarekurire nde?" Bati: "Turekurire Baraba, uriya mwambuzi rusenyanzugi." Ati: "Uyu Kirisito nawe muvuga ko yakijije umuntu, ndamugire gute?" Bati: "Mubambe, mubambe, mubambe." Bati: "Ntivyogarukira ngaho, mbere n'amaraso yiwe aradukora n'abana bacu n'abuzukuru bazovukira kumurinda, arabakora." N'abana bacu arabakora, n'abatazi biriko biraba uno munsi, ayo maraso ya Kirisito arabakora. Aho niko mwashikiriwe no gutsindwa n'urubanza. Pilato yakira amazi arakaraba. Kirisito baramanika, amanitswe hagati y'abambuzi babiri. Umwe aramwitegereza ati: "Wowe wama wigira ngo uri Mesiya, kuri umwana w'Imana, niwimanure rero turabe." Uwo garabambwe nawe nyine. "Ko wigira ngo uri Mesiya, niwimanure wikize, hama natwe dukize, tubone kukwizera." Himwe basha, umunyamamesa umwe bahora baza kurangura amavuta hajya mu Kibira canke mu Rumonge, bayatwara igishubi muri Gitega, yaraduze aza asunikisha ikinga agatugu kubera ipakiye amadebe nyambara atandatu, yaremewe atakiva ahari. Ageze Nyamugara aho bita kwa Budude, hari inkombe ndende ingana n'urwo rusengero. Abasoda bakoroka ko muri formation, bakubita igiti, bakoroka, bakubita, burira, bururuka. Imvura nayo yari kwiragwa ari jeje, nawe ariko arasunika yakinga n'agatugu gutya n'agashati yakuye, aritegereza ibyo barimwo. Ha ngo ngirya ntariye. Abari ngaho bati: "Niyo uri kurarya, niyo uriko ntiyoroshe." Erega hari aho umuntu arengana indya yiwe kwigumye ngo ingirya. None ati: "Niwikize, hama natwe tubambure, ko witwa Mesiya." Umugenzi bati: "Wewe no gutinya Imana birakunaniye. Twe ko twarabambutsi ubizi, uyu nawe ukabuze icyo yagirizo ngo yakijije umuntu, none ntunamusonera?" Aca arahindukira, araba Kirisiti yari hajya ku musaraba, ati: "Yesu, amen." Ati: "Aho uzozira kwima uri umwami, urazonyibuka." Erega Kirisito ntiyaraza kuzoza muri ubwo bwami bw'ikirundi, ntiyamurindirije. Ati: "Apana aho nzozira, uyu munsi nyene." Erega nokubwira ngo Uhoraho akwibuke muri uyu mwaka. Umwaka nawe ufise amezi 12, ariko Kirisito avuga ati: "Uyu munsi nyene ndakwibuka." Ya dosiye yawe imaze imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza, bya bindi yagira abantu bagateba bakarambirwa, bya bindi bakuraba bati ko wigira ngo uri umusenzi, nibikureke turabe. Uyu munsi nyene, umunsi, nta bintu byo kurindira ejo hirya ye, uyu munsi nyene urabana nanje muri paradiso y'Imana. Kwibukwa nirivuga mbere rigobotowe mu rindi rivuga ryitwa kwibuka. Wibuka ikintu ubwa mbere gishobora kwibuka kuko cyanditswe ahantu. Ega hari ibyo dukora basha byandikwa, ibyo wakoze byaranditswe. Hari umunsi byibukwa kuko byanditswe. Kwibukwa hari n'igihe bitaba byanditse, mugabo bikaba bifise ivyabona, ababibonye bakavuga bati turamwibuka uwo muntu, vyarabaye. Ibituma wibukwa ni ivyo. Igituma wibuka umuntu naho kenshi nuko aba ari ico yagukoreye, nuko aba ari ico yakugiriye. Nimurabe Ezekiya ngene vyagenze. Ezekiya yaributswe. Murabe mu Bami, igitabo kira kabiri c'Abami, igice ca 20. Igitabo kigira kabiri c'Abami, igice ca 20, dusome guhera hajya ku murongo wa mbere gatoyi, turageza ku murongo wa gatandatu. Muri iyo minsi Hezekiya aragwara, agera hafi yo gupfa. Bukeye uvugishwa n'Imana Yesaya mwene Amotsi amuzako, aramubwira ati uku niko Uhoraho avuze: tunganya ibyo mu rugo rwawe, kuko ugira upfe utagikira. Maze Hezekiya ahindukiriza amaso ku rusika, asenga Uhoraho ati tegera Uhoraho we, ntiwibuke ingene nagendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngakora ibyo ubona ko ari byiza. Hezekiya ararira cane. Ariko Yesaya atararengana ngo ave mu nyubakwa, ijambo ry'Uhoraho rimuza ko riti subira inyuma, ubarire Hezekiya segaba w'abantu banje uti uku ni Uhoraho Imana ya sogokuruza avuze, sogokuruza Dawidi avuze: numvise ugusenga kwawe, nabonye amosozi yawe. Ehe, nzogukiza, maze ku munsi ugira gatatu uzoduga uje mu ngoro yanje. Kandi ku minsi yawe nongeye ko imyaka 15, kandi nzokurokorana n'iki gisagara ngukure mu maboko y'umwami w'Ashuri, kandi nzozigama iki gisagara ku bwanje no ku bw'umusavyi wanje Dawidi. Yesaya yaramuvugishwa, yazanye message nk'uko uyu userukira ko ngaha atumviriza. Wewe umaze iminsi urwaye diabète, umaze iminsi urwaye hypertension, umaze iminsi uvuga ngo warishano, umaze iminsi ariko ntugikira. Imana ibariye ngo ibyawe bigira birangire. None rero tunganya ibyo mu rugo, gira samuragwa, shiraho abazobizigama, hanyuma wihambirize ba sogokuruza. Abivugira nyene, Hezekiya acahindukira ku rusika, arabana n'igihome, ati Mana Uhoraho, niwibuke vya bindi, amen, niwibuke basi na ya ndobo y'amazi natura kumurinda, niwibuke basi na ya bido nagenda kuvoma amazi abakozi b'Imana banywa, ntiwibuke na ka gahene nagurisha basi bariko baragura amatibe yo gusakara urusengero. Urumva Ezekiyeli yibutsa ati ntiwibuke ivyo basi, ibyo nakoze bibi uvyirengagize, wibuke ivyiza noba narakoze. Ijambo rikomeye ngaha, Yesaya atarava no muri iyo nyubakwa, umuntu yazanye iyo message nyene atarasohoka n'urusengero rwo kumurinda, amen, waca abwirwa ngo subira inyuma, birahindutse, amen, birahindutse. Mubwire. Numvise ugusenga kwawe, n'amosozi yawe nayabonye. Amen. Egara aho baguhebuza bati: "Wewe tayari, genda muhira urindire la mort." Urindira kubera iki kandi araha? Subira inyuma umubwire uti: "Ndakwibutse ku myaka yawe, nongeye kwiyindi myaka 15." Amen. Akanwa kavugishijwe ko birangiye niko kagarutse aho nyene kuvugishwa ko bihindutse. Hezekiya aribukwa kuko yibukije Imana ivyo yayikoreye. Ibyo dukora birandikwa. Amen. Hariho ahantu bija muri registre, bikandikwa n'ijuru. Abasokereteri, abanyamabanga bakuru bo mu ijuru, bagafata icegeranyo. Je murafata icegeranyo c'inama shikiranganje, kagishikiriza Abarundi bose. Ndabona abanyamabanga, umunyamabanga mukuru muri leta y'ijuru afata icegeranyo c'ibiriko birakorwa kumurinda remere toyiti, akandika. Hariho umunsi rero azinduka ashikiriza icegeranyo imbere ya Mesiya. Amen. Imbere ya Mesiya akavuga ati: "Heraba, heraba, heraba, niwibuka uriya." Ehe, nimurabe none nuko ndabivuga isozi isozi, nimuzingurure muri Esiteri. Amen. Esiteri ni igice cya gatandatu. Nihajya ujabuka gatoya gatwari duhejeje gusoma mu Bami ba Kabiri, ugashusha muri Esiteri igice cya gatandatu, usomeho gatoyi kugira sindabivuga insozi isozi ngo bihave binagucika. Ni ku ijambo ryo kwibukwa n'Imana. Esiteri igice cya gatandatu, duhere ku murongo wa mbere, turasoma gatoyi tugeze ku murongo wa gatatu. Iryo joro nyene umwami abura itiro, aca avuga ko bazana igitabo kidondora ibigenda biraba ku nganje yiwe. Nuko bagisomera umwami, basanga canditswemwo yuko Moridekayi ariwe yereze Bigita na Tereshi, babiri bo mu nkone z'umwami, bo mu barinda umuryango, yuko bashaka kwica umwami Ahasuwerusi. Nuko umwami arabaza ati: "Mbega uwo Moridekayi hari ishimwe canke icubahiro yahawe ku bw'ivyo?" Maze abakozi b'umwami bamuha ivyo kunywa baramwishura bati: "Ntaco yahawe." Umwami arabaza ati: "Ninde ari mu rugo?" Abandi nabo bati: "Aho hanze." Kandi aho hanze hari Amani yarashitse mu ishikiro ryo mu rugo hagati ibwami, azanywe no gusaba umwami ngo amanike Moridekayi ku giti yamuteguriye. Iyi nkuru, Moridekayi yari umusiti. Tuvuga umusiti ngira muca mucumva kurusha, canke umunyezamu kw'irembo. Hanyuma yagumye acungera, akurikirana, akurikirana. Hariho rero abo bita abasekirite b'umwami, cyangwa uno munsi twovuga nk'abantu bagendanira umwami cyangwa bacungera ubuzima bw'umwami. Harimo rero abari bateguye kugira kudeta. Hanyuma rero barabitegura, biramenyekana. Moridekayi arabimenya, arabirega ku mwami. Hari haciye imyaka rero myinshi byarabaye. Mugabo ikintu gikomeye ngaha, iri joro ryabaye spécial. Erega hariyo amajoro adasa n'ayandi. Hariho ijoro ryisa aho Uhoraho abuzwa itiro n'ibyawe. Amen. Umwami abuzwa itiro mw'iryo joro, aca avuga ati: "Nimuzane registre hajya, muzingurure, mube muransomera ibigenda biraba ku ntwaro yanje, ku nganje." Barasoma, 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 haca hagera ahantu haza yumva bavuze ngo umusiti yitwa Moridekayi ico gihe ararega abaputschistes bagomba gutembagaza ubutegetsi, bagomba gutembagaza umwami. Hanyuma umwami ati: "Banza muhagarike ngaho, muvuze ngo uwitwa nde?" Bati: "Uwitwa Moridekayi." Bati: "Muvuze ngo yari umuki?" "Musiti kw'irembo." "Yagize iki?" "Yareze abantu bagira bagire kudeta, arabarega, biramenyekana." Iyo kudeta. Iburizwamwo. Ati: "Banza mureke gatoya. None uwo Moridekayi muvuze, oh, aracyariho?" Bati: "Kariho, mugabo n'akantu k'imbunuza kari hariya kw'irembo." Urumvaga abantu nivyo banyarutsa, bati: "N'akantu kakukumba hariya kw'irembo, nta n'ijunja gafise, nta n'ikositime kambara, nta n'ibirato gafise, gakorera hajya kumurinda, kama kavoma amazi yo gukoropa mu rusengero, n'akantu nyene." Moridekayi wo kumurinda wibukwe n'Imana, amen. Ati: "N'akantu, nta kintu kamaze." Ati: "Ariko niko ndabaza, ico gihe yakoze ivyo, hariho agashimwe yoba yararonse, bati: 'Wewe kubera watabaye umwami, ngaka agashimwe uhawe canke icubahiro?'" Bati: "Nta kintu yahawe." Abo n'abantu bajya babita abayentanda, abakora mu byo gusereva umwami. Bati: "Ntacyo yaronse." Nimva bamwe nta nicyo yari akwiye kuronka, ntacyo yaronse, ntacyo yaronse. Ateka ati: "None aho hanze hari inde? Nta muntu yoba ari hafi aho?" Rero Amani yagomba guhonya Abaheburayo, yari yamaze no gushinga igiti muhira iwe, yari aje gusaba umwami ngo amuhe Moridekayi aje kumumanika. Ataho mu rugo hari umuntu yoba hari aha ku kirimba ari hafi? Bataho hanze hariho Amani. Erega arahari Amani hanze. Niko nibwirira Moridekayi wo kumurinda ko Amani n'ubu hajya hanze ari hari, nihari aje gusaba agatwe ka Moridekayi, asanga vyahindutse. Ntiyigeze abimenya ko vyahindutse, ntiyigeze amenya ko umwami yaraye itiro ku bwa Moridekayi wo kumurinda, amen. Ntiyigeze amenya ko hamwe vyamaze gusomwa mu byo Moridekayi yagiye akora muri kahise, vyagiye vyandikwa n'abanyamabanga. Ntiyigeze abimenya. Bati: "Hanze hari Moridekayi." Ati: "Niyinjire." Ndabona abantu bamwe bamwe bari ku irembo ry'ibwami babonye Amani yinjiye. Bati: "Hanze hari Amani." Ati: "Niyinjire." Ndabona abantu bo ku irembo babonye Amani yinjiye, bazi ivyiwe n'ivyo yateguye, bamwe batanguye kubwira Moridekayi aho kari hajya ku irembo, bati: "Basi tayari, wewe hari abamaze kuguhebuza kuko babona Amani yinjiye." Batanguye kukubwira bati: "Wowe ibyawe nta kundi, nta kundi, biraheze, za wihangana." Kuko bazi Amani icyo yateguye, ariko batazi icyasomwe mu iryo joro, amen. Batarinjiye sha Moridekayi, ibyawe wewe nta kundi, tawihangana. Amani arinjira, ashyitse indani, umwami ntiyamutebeje. Ati: "Amani," yari umuganwa mukuru. Ati: "Amani, ndakubaza." Atego nyaguhora ku ngoma. Ati: "Mbega jewe umwami, amen, uwo ntugomba kugirira neza no kumuha icyubahiro, uwo nkunze guha icyubahiro yokorerwa iki?" Amani aribaza ati: "Ngenze nagishikiye."